Kani gede kejaka kewa temu bantai yaka Divine Mercy Chapel jangka Holy Redeemer Renewal Center Hamau Klam kemudian Ponong Stein ang ni kadang di ke jaka batli padan ye dang sudepti ya ke jaka hakaban sate ya kata ke Chapel Divine Mercy di dang penkre jaka di nginang duai bang nginang yo jing yarap nane nang tai naki prabangai naki paralok panyok pendep ya gani jing tei ya neka jing angnut ya ke ba father director ila temu ba haka jing dap ar pusan snem jing longleng dok jong i ba insa tei ya kane ka ying mane nakapanta ki pait riunge barok ki ba wan ban yo jing suk jing koj bacing tengen habaki wan ban song duai ha kan ke jaka ha ka Holy Redeemer Renewal Retreat Center lene ke Renewal Center kemudian Hamau Klam kebadai jong ke Sengriuniam MSFS lene Missionaries of Saint Francis de Sales.